Croeso I chi'n unwaith eto i'r myfyrdod hwn. Fi'n trial cael y myfyrdodau mas erbyn bore Sul drwy roi nhw lan ar y cyfrifiadur yn hwyr ar nos Sadwrn fel arfer. Croeso I chi edrych ar y myfyrdod wrth gwrs unrhyw bryd. Maen nhw ar gael trwy'r wythnos gyfan. Diolch I chi am droi mewn a diolch I chi sydd wedi mynegu eich gwerthfawrogiad o'r myfyrdodau hyn ar hyd y misoedd diwetha yma. I ddim yn berffaith siŵr beth bydd yn digwydd ar ôl i'r lockdown yma ddod I ben ynglyn â myfyrdodau fel hyn. Mae yna nifer ohonon ni yn trafod yn gilydd I drial gweithio mas beth sydd orau I wneud. Fel chi'n gwybod yn iawn a gobeithio bod chi'n troi mewn at myfyrdodau llawer un arall ar y cyfrwng hwn. Ac fel chi'n gwybod mae yna nifer ohonyn nhw. Ac gobeith ni I gyd, pob un sydd yn gwneud hyn yw y bod y myfyrdod o help I chi. Wrth eich bod chi yn myfyrio yn yr ysgrythurau ac yn ystyried siwr y dylen ni fel aelodau o Eglwys Iesu Grist ymateb I berson Iesu ac I Dduw sydd wedi datguddio hunan yn Iesu. Yn aml iawn mae'r hyn sydd yn cael I ddweud gan Iesu yn wahanol iawn I beth sydd yn cael I ddweud yn rhannau eraill o'r ysgrythurau. Ac mae'n bwysig yn bod ni'n dysgu siw mae'n trafod yr ysgrythurau ac I ddeall bod Iesu yn cywiro rhai bwysleisiau yn yr ysgrythurau. Fwyaf amlwg, yr hyn y mae'n dweud yn y bregaeth ar y mynydd, fe glwsoch ddywedyd, ond fi yn dweud wrthoch chi. Pwysles gwahanol hynny, fe glwsoch ddywedyd yr hyn oedd yn cael I ddweud yn yr Hen Destament, ond I fi yn gweud yn wahanol. Ac fi am y tro hwn droi at un o storïau sydd yn Efengylig, lle mae Iesu yn cywiro pwysles sydd yn cael I ddyfynnu gan Iago ac Ioan o'r Hen Destament. Y stori yw bod Iesu ar ei ffordd I Jerusalem o Galilea ac wrth fynd I Jerusalem o Galilea oedd yn ofynol teithio y ffordd bura oedd mynd trwy Samaria. Nawr ni'n gwybod beth oedd berthynas yr Iddewon a'r Samariad a'r casineb oedd rhyngddyn nhw, casineb oedd wedi bod yno ers canrifoedd lawer. Ac mae rhan o hynny yn mynd I gael mynegiant yn y stori bach yma. Casineb oedd yn sicrhau bod yr Iddewon doeth oedd yn gwneud y daith yma. Oedd llawer ohonyn nhw mynd nôl amlan o Galilea lawr I Jerusalem yn Judea. Bod nhw yn croesi'r afon Iorddonau a mynd ar yr ochr ddwyreiniol yr afon lawr i'r de. Ac felly yn osgoi Samaria. Dyna oedd y rhai call a doeth yn ei wneud. Ond nid dyna wnaeth Iesu. A Iesu yn mynd gyda'i ddisgyblion drwy Samaria. Ac yn hybu yn fwriadol felly, mwyn dysgu gwers i'w ddisgyblion. Oedd Iesu'n ymwybodol iawn o'r sefyllfa ac yn gwybod beth oedd yn mynd I ddigwydd. Ac mae felly yn gwneud hyn mwyn i'w ddisgyblion I ddod I sylweddoliad arbennig yr oedd Iesu am bwysleisio iddyn nhw. Wel, mae'r hanes yn ymddangos yn Efengylig yn y 9fed bennod. Nawr, yn y cyfieithiadau mwyaf diweddar, mae'r hanes wedi rannu I droed nodiadau yn ogystal â yn y testun I hunan. I fi'n mynd I gynnwys y droed nodiadau yn y darlleniad hwn. Oherwydd I fi'n credu bod y droed nodiadau yn gwbl unol ar hyn sydd yn cael I ddweud yn y testun ac yn ychwanegu at y stori. A dyma fel mae'r stori'n darllen.
Pan oedd y dyddiau cyn ei gymryd I fyny yn dirwyn I ben, troi sef I wyneb I fynd I Jerusalem, ac anfonodd allan negesyddion o'i flaen. Cychwynasant yn mynd I mewn I bentref yn Samaria I baratoi ar ei gyfer, ond gwrthododd y bobl I dderbyn, am I fod ar ei ffordd I Jerusalem. Pan welodd I ddisgyblion Iago ac Ioan hyn, meddent, arglwydd, a fyny di I ni alw tân I lawr o'r nef a'i dinistrio, fel y gwnaeth Elias. Ond troi sef a'i cyryddi. Ni wyddwch, meddai, o ba ysbryd yr ydych, oherwydd ni ddaeth mab y dyn I ddinistrio bywydau pobl, ond i'w hachub, ac eithant I bentref arall. Nawr mae hen arfer y dwyrain canol yn dod i'r amlwg fan hyn, yr hyn oedd yn digwydd y bryd hynny ac yn dal I ddigwydd mewn rhannau o'r dwyrain canol hyd heddi, medden nhw wrtho I, oedd bod teithiwr yn gofyn I arweinwyr y pentre, oedd yn arfer cwrdd ym mhorth y pentre, yn y brif ffordd mewn i'r pentre, rhyw fath o gyngor bro yn cwrdda fyny o'r henaduried neu'r henuried y pentref yn dod at ei gilydd I drafod materion yn ymwneud â'r pentref. Ac fe fydde'r teithiwr yn mynd at un nhw ac yn gofyn, gallai I gael lloches yn eich pentre chi heno, ysgwylwch yn dda. Ac fe fydden nhw'n trafod y mater ac yn rhoi caniatad fel arfer, a dyna o'n nhw yn ei wneud. Achos maen nhw'n groesawgar iawn yn y dwyrain canol ac yn estyn croeso I bob teithiwr I aros yn ei pentrefi. Ond ni ddigwyddodd hynny y tro hwn. Samaried oedd y rhain, ac oedd y Samaried yn casau'r Iddewon. Y pentrefwyr yma yn casau'r Iddewon. Oedd Iesu a'i ddisgyblion ar ei ffordd I Jerusalem yn amlwg yn Iddewon, oedd yn barod I fynd I gynnal y drefn Iddewig drwy fynd ar ber yr undod adeg y Pasg I Jerusalem. Dyna fel oedd y Samaried yma yn ei gweld nhw. Gelynion oedd rhain, bobl ffroen uchel oedd yn edrych lawr arnyn nhw. Dyna fel oedd nhw'n gweld Ac maen nhw'n gweud, na, chi ddim yn cael aros yn ein pentre ni. Nawr mae Iago ac Ioan, y ddoi frawd yma, mewn man arall, fel y gwyddoch chi, mae Iesu'n ei galw nhw am bora nerges, hynny yw meibion y daran. Boes a tymer gwyllt mewn amlwg, ac maen nhw'n colli tymer yn y fan hon, ac maen nhw yn gofyn I Iesu, a allwn ni ddifar bobl yma, sydd yn gwneud peth mor ddrwg a gwrthod ein croesawu ni, sydd yn gwneud peth mor ddrwg a troi y Meseia mas i'r nos. Allwn ni I difan nhw. Mae'r meddylfryd yna wedi bod ar hyd yr oesoedd yn anffodus, ac maen nhw'n dyfynnu o'r Hen Destament, fel y gwnaeth Elias. Nawr cyfeirio maen nhw at stori sydd yn ymddangos yn ail lyfr y Brenhinoedd. Pan bo Elias mewn gwrthdrawiad gyda brenin Achaseia, brenin Samaria, brenin Israel, y deyrnas ogleddol. Ac mae Elias yn digwydd bod mewn man lle mae e'n llwyddo I rwystro negesyddion Achaseia rhag mynd I wneud trefniadau I Achaseia fynd I weld rhyw berson crefyddol iawn o grefydd arall. Ac mae Elias yn ei halan yn ôl at Achaseia, ac mae Achaseia yn dymuno gweld Elias, ac mae'n hala capten milwyr a 100 o filwyr I gyrchu Elias. Yna anfonodd capten 100 gyda'i ddynion at Elias, a daeth o hyd iddo yn eistedd ar ben brincyn, dywedodd wrtho, ti wr Duw,
a mae'r brenin yn gorchymyn i ti ddod i lawr. Atebodd Elias y capten, os wyf fi'n o'r Duw, doed tân o'r nef a thifa di ath 100 a disgynnodd tân o'r nef a'i ddifa ef a'i 100. Digwyddodd hynny eto yr eilwaith, mae'n y capten arall yn mynd gyda 100 o filwyr o Samaria, ac mae'r union yr un peth yn digwydd eto. Ond trydydd tro mae'r capten yr 100 yn wedi deall y neges ac wedi sylweddoli beth sydd yn mynd mlaen, ac mae e'n dipyn fwy gwylaeth, ac mae e'n gofyn i Elias, "Plis, dere i weld y brenin." Ac mae Elias yn mynd i weld y brenin, ac yn dweud wrth y brenin bod e'n mynd i farw, ac mae'r brenin yn marw. Dyna'r stori fel y mae e yn y ail lyfr y Brenhinoedd. Ychydig o overkill fel sy'n cael ei ddweud, yn cael ei ddefnyddio mwyn profi pwynt. A beth yw'r pwynt y stori yn y gwreiddiol? Y pwynt yw nad yw'r brenin, y deyrnas secular, yn gallu gorchymyn gŵr Duw, yr eglwys. Nad yw'r brenin a hawl dros gŵr Duw. Dyna yw sylwedd y stori fel y mae yn ymddangos yn ail lyfr y Brenhinoedd. Ond oedd wedi cael ei ysgrifennu mewn cyfnod pan oedd gyfnod hynod iawn o dreisgar ac yn y blaen, ac mi roedd lladd pobl yn rhan o weithredu yn wleidyddol ac ati yn y cyfnod hwnnw, fel mae e o hyd yn anffodus. Ac yn y cyfnod hwnnw, mi roedd y grym yn cael ei ddangos drwy yn yr achos yma, tân yn dod lawr o'r nef. Oedd Elias yn hoff o gael tân lawr o'r nef fel y gnath e ar ben mynydd Carmel. A nath e ddinistrio proffwydi Baal yn yr ornest a gafwyd ar mynydd Carmel. Fel y gwnaeth Elias, difar Samaried, drwy gael tân lawr o'r nef. Ymateb Iesu i'r cais yma oedd, ni wyddoch o ba ysbryd yr ydych. Ni wyddoch o ba ysbryd yr ydych. I chi yn siarad ar ran y diafol nawr. I chi'n siarad o dan ddylanwad yr un drwg. I chi yn dweud hyn o dan ddylanwad ysbryd drygionus. Ac unrhyw bryd, i ni yn dymuno gweld niwed yn digwydd i ryw rai eraill, i ni o dan ddylanwad yr un drwg, yr ysbryd drygionus. Unrhyw bryd i ni yn dweud bod angen niweidio rhywun arall, rhyw wlad arall, rhyw bobl eraill, rhyw unigolyn arall, rhyw berson arall, yr un drwg sydd yn ein defnyddio ni. Ac i ni wedi ildio i'r un drwg. A dymuno niwed i unrhyw un yn weithred ddrwg. Ac mae Iesu'n bwysleisio hynny. Oedd e'n gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd, ac mae yn arwen y bobl yma, ei ddisgyblion, drwy Samaria mwyn i'r pwynt yma gael ei fwrw gartre iddyn nhw. I fi'n mynd ati mewn ffordd gwahanol, medde Iesu. Fe allan ni, fel y dywedodd e yng Nghasemane, wrtho Pedr ar ôl i Pedr dorri clust gwas yr archoffeiriad. Fe ddwedodd e, fe allan ni alw llengoedd i lawr o'r nef. Ac medde fe wrtho, Peilat, pe bai yn
Pa yw'r hyn I fi'n gwneud o'r byd hwn, fe fyddai'n ddisgyblion ni yn ymladd. Ond na, nid yma mae tarle yn rheirnas I. Gwerthoedd Duw I fi'n gyflwyno. Nid ffordd y byd hwn yw ffordd Iesu o ddatrys y problemau. Fe ddes I achub y bobl yma, meddai Iesu, am y Samariad. Ac oedd Luc wrth gwrs yn gwybod yn iawn pan sgrifennodd I efengil bod genhadaeth Gristnogol yn Samaria wedi bod yn un hynod lwyddiannus. Gawn ni gydweddio. I ni'n gwybod o Dduw mae dod I achub y byd y gnath Iesu. I ni'n gwybod o Dduw mae bwrpas I ddyfodiad oedd dy ddangos di, dy gariad di a grym dy gariad di i'r byd. Drwy ddangos bod y gariad di yn ymdreiddio at bob un ohonom ni. I ddangos bod y gariad di yn un sydd yn drech na holl gysineb y byd, holl ddialedd y byd, holl rym y byd, hyd yn oed yn drech na marwolaeth I hun. Ac ni'n diolch I ti am hynny. Ni'n diolch I ti o Dduw dy fod ti yn Iesu yn moyn I ni ddod yn rhan o deyrnas di. Bob un ohono ni. Ni'n diolch I ti. Felly gad I ni o Dduw ddilyn ffordd Iesu. Helpa ni ro nerth a'r cryfder I ni'n wneud hynny, a'r dewrder, a sefyll gyda Iesu dros I werthoedd, dy werthoedd di. Rodio'i ffordd ef, dy ffordd di. Helpa ni